Llaqta masiykuna, imaynallam kachkankichik? Ñuqaykuqa kusi kusisqa musuq rimariywan chayarimunikuña. Llapallaykichikta rimakaykamullaykichik turiykuna, ñañaykuna, warmakuna, payamachukuna, ñañaykichik, panikichik Enma Inostroza Gómez chayaykamunña sapinchikmanta rimariyninchikwan. Arí, kunan punchawmi kachkaniku ñañanchik Yeni Bellido Bejarwan. Imaynallam ñañallay Yeni, buenos días. Allinllam ñañay Enma, imaynallam qam kachkanki, imaynallam kachkankichik llaqta masiykuna, kay haya ñuqaykuqa kutirimuniku wasikichikman, llaqtaykichikman kay sapinchikmanta programanchikwan. Arí, kunan temprano rimapayamusunkichik ñañaykichik panikichik Yeni Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, kay Huamanga llaqtamanta. Llaqta masiykuna, kay rimariyninchikmi llaqtanchikkunaman chayarimuchkan, hinallataq huklaw llaqtakunaman, huklaw suyukunamanpas, kay hatun wasinchik Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú pa yanapakuyninwan. 38 watañam llaqtanchikkunarayku llamkarimuchkan. Ñañallay Yeni, arí, sapa miércoles, sapa sábado riki lluqsiykuchkanchik kay rimariyninchikkunawan, imamantataq kunan punchaw rimariykuchkasun? Chaynamiki ñañay Enma, kunan punchawmi rimariykusunchik kay sapinchikmanta programanchikpi, kay medicina ancestral nisqanmanta, o sea, imakunam ñuqanchikpa llaqtanchik ukupi kan hampinchikkuna, ñuqanchikpa qhawasqanchikmanta hinaqa riki, ñañay Enma llaqta masiykuna, astawanqa kay llaqtanchik ukupim tanto, tanto achka, achka hampi riki kachkan. Kay sachakuna, plantachakuna, waytachakuna, sapichakuna, animalchakunapas, astawanqa kay animalchanchikkunapa ispaychankunapas llaqta masiykuna, utaq kay mayu ukupi rumichanchikkunapas, chaykunapas riki ñuqanchikpaqa hampim kay qhawasqanchikman hina. Chaynapunim ñaña Yeni, ima sumaqmi kunan punchaw rimarikusun chaykunamanta. Hinallataqmi rimarisunchik ruwayninchikpi ñañallay kay Jornada de Cultura Viva nisqanmanta rimarikuchkasunchik. Arí, kay hatun wasinchik Chirapaqmi riki ruwarikuchkan hatun tinkuyta, hatun tupanakuyta kay Huamanga llaqtapi, kay 11 hinallataq 12 octubre killata. Imakunatataq chaypi tarichkasun, imakuna ruwaytaq kanqa, chaytam yachaykuchkasun, rimarisunchik ruwayninchikpiña. Arí ñañay Enma, chaynamiki, kunanñataq ya riki pasaykusunchik willakuykunaman llaqta masillaykuna, chaypa ukunpimá kunan riki parlarisunchik kay turinchik Nilser Leines Medina, paymi riki kachkan hampiq riki kay Universidad Mayor de San Marcos yachay wasimanta riki llaqta masiykuna ñañay Enma. Arí ñañallay Yeni, turinchik Nilserpas riki riqsisqanmantam kay hatun Universidad Nacional Mayor de San Marcos, paymantam riki lluqsiriq kay hampi estudio ruwarisqanpi, paypas riki rimariykamuchkanja. Ñañallay Yeni, kay qallaykunanchikpaq yaw watuchichanchikta, ñuqam kunan punchaw ñañay apamurani, imalla haykallasá? Asallasá ñañay Enma, a ver, imatataq kunan watuykachimuwanki? Munaycham kani, kaspi chupacha, llimpi uyacha, mallilla malliykuwayqa supaynikitam aparachikiman, imataq chay kanman ñañay? Way ñañay Enma, imataq chayqa yanqachus? Chayqa riki imataq chayqa kanman? Ah, chayqa riki de repente kachkanmanpas riki ham ñañay Enma, chachallaw. Manam ñañay ñuqachu haya. Maskamunaykim ñañay, anqataq wichiruwaq. Chaynallataq qamkunapas turi ñañaykuna ñañanchikta maskaysimuychik, hinaspaya qillqakamuychik utaq hayakamuychikpas kay número de celulartaya humusaykichik, kayman riki ama manchakuspa, ama pinqakuspa qillqakaykamuychik utaq hayakaykamuychikpas. 93 05 17 63 nisqanman ya. Chaynallataq yuyachimusaykichiktaq, sichu kay rimariykunata uyariyta munawaqchik huktawan ichaya mayqin rimariytapas manapas uyarirankichikchu, hinaspaqa internet ukupiya rimariyta maskaykuychik radio sapinchikmanta nispa qillqaykuychik, hinaptinmi riki chay iVoox hinallataq chay Spotify nisqanpipas rikuriykamunqa. Aw ñañallay Yeni? Chaynamiki ñañay Enma, llaqta masiykuna, hinaptinqa manam kanchu riki imapas harkawaqninchik kay sapinchikmanta programanchik uyariykunanchikpaq. kay radiontakama, wayra wasintakama utaq kay internetnintakama riki llaqta masillaykuna. Chaynam ñañachay Yeni, kunanya ichaqa willakuyninchik ukumanña ñañay yaykuykusunchik, utqayllamanmi hora llalliramuwasun akish ñañay. Ari, ari, ñañay Enma, chaynamiki kunanqa yaykuykusunchikyá kay willakuyman. Willakuykuna. Turi ñañaykuna, kay haya willakuyninchik ukumanña yaykuykamunchik, sapinchikmanta rimariyninchikpim kaykuchkanchik, ari kunan punchawmi turinchik Nilser Lainez Medinapa rimariykamusqanta uyarisun, paymi riki hatun llamkariyta puririchichkan kay tecnología nisqanwan. Paysi riki yanapachkan kay computadorakunata, imapas chay maquinakuna manachu unquykunata hawan chay umanchik, ima unquywanpas riki umanchik nanachkan chay enfermedades neurodegenerativas nisqankunawan, imas chay chaytapas yachaykuchkasunmi. Manas riki kay Perú suyunchikpi chay hatun equipokuna, chay hatun maquinakunapas allintaraqchu hawarin, aswanja doctorkuna chay examenta manachu ruwaykuwanchik, chay radiografía, tomografía chaykunata ruwaykuwanchik, chaykunapipas manaraqsi riki chuyachachu, sumaqchachu lluqsimun, imacharaq kay kachkan, malignochu kay tumor, manachu nispa hawanankupaqpas doctorkunata manaraqsi ancha yanapanchu. Chaysi kay turinchik sumaqta riki kay computadorakunata yachachichkan, doctorkuna kay examenkunata hawaykuwaspa ruwawasun hinaptinqa sumaqchataña riki willawasun ima unquymi kachkan kay umanchikkunapipas, chaymanta riki uyariykusunchik ya llaqta masiykuna, aswanqa turinchik Nilserqa riki llaqta masinchik Ayacucho sullka suyumantam kachkan. Imaynallam ñuqam kachkani Nilser Lainez Medina, turillayki. Ñuqam paqarimurqani kay Ayacucho llaqtapi, mamaymi Saturnina Medina, Vinchis llaqtamanta, Anchacuasi llaqtamanta, papayñataq Cayo Lainez, Chilcas Lamar, San Miguelino runa. Ñuqaqa estudiarani chay tecnología médica en radiología nisqan carreratam, chay carreram imapas hawachikuna chay resonancia, tomografía, rayos X chay hawakunapaq mas allinta ruwanapaq. Imapaqtaq llamkachkani? Llamkachkaniqa chay huk unquymi kay umanchikpi kachkan, tanto unquy kay uma ñutqunchikpi kachkan chay esclerosis múltiple sutiyuq utaq huk unquykunata chay tumor nisqan unquykunapaq utaq chay cáncer unquykunapaq kachkanmi umanchikpi. Hinaptin chayta hawanapaq, chayta tarinapaq imapas examen nisqankunata ruwachikuna, tomografía nisqanta ruwachikuna, resonancia magnética nisqanta ruwachikuna. Hinaptin kay llaqtanchik, Ayacucho llaqtanchik kachkanmi chay maquinakuna, chay tecnologiakuna kachkanmi. Pero manam chay hurquchikuyllachu. Chayta hurquruspapas sumaq yachaq hampiqkuna pantarunman hawasqankupi, pantanmi chay hawasqanpi. Hinaptin ñuqaqa kunan tapukuni chay inteligencia artificial tecnología nisqanman, tapukuni icha qamchu yanapawankiman masta manaña hampiqkuna pantanankupaq. Hinaptin chaypaqmi ñuqaqa llamkachkani kani chay inteligencia artificialwan yanapakuspa manaña pantanankupaq kay hampiqninchikkuna. Tal vez nin ñuqanchik purichkachwan normal ima ruwananchikkunatapas ruwachkachwan con normalidad nichwan, imapas allin kanman. Hinaptin paqarintinpaq chakinchikta aychachkanchikmi, manaña huqariyta atinchikchu, utaq makinchiktapas hukchallata chay kallpata pierderun, hinaspa manaña imatapas huqariyta atinchikñachu. Chayna kaptinqa hampiqmanmi riykuna, ima doctormanpas, médicoman, neurologoman, mayqinmanpas riykuna. Imaynanpitaq hukchallata kay kallpayta perderuni huk makillaypi, huk chakillaypi, sensibilidad nisqanta, imatataq ruwana chaypiqa doctorman riykuna, imanasqa? Kachkanmanmi ñuqanchikwanpas chay neurodegenerativas unquykuna, chay uma ñutqunchikpi chay degeneración nisqan kanmanmi. Tantum kay llaqtanchikpipas kachkan, hinaspa chaykuna mas allinta qhawarinapaq, hampiykunapaq, imatapas ruwaykunapaq, chaypaqmi ñuqaqa llamkaykuchkani panillay. Siempre Ayacucho llaqtanchikmanta, quechua culturanchikmanta, yachayninchikmanta, riqsichikuyninchikmanta, chaytam ñuqaqa anchata gustani, anchata munani. Ari llaqtamasiykuna, ari ñañay Enma, ima kusisqam kunan temprano tarikuni ñuqapas kay haya kay turichallanchik riki willaykamuwanchik imaynatam pay ruwaykun kay investigación y especializaciones nisqanta riki kay hatun yachay wasipi. Ari chayrayku paypas riki aparikamuwanchik, qhipirikamuwanchik kay yachayninkunata willaykarimuwanchik, maqchirimuwanchik llapanchikman riki llaqta masiykuna. Chay mana riqsisqa unquykuna riki chayamuwanchik kunanqa cuerponchikman riki llaqta masiykuna. Ari chaypaqsa kachkan kay hatu hatun allin máquina nimuwanchik. Chaysi riki hawariwachkasun kay lliw cuerponchik ukuta, chaypasa sutin kay resonancia magnética riki llaqta masiykuna. Ari chaypiya llamkarimuchkan kay turillanchik Nilser, pay riki ñañanchik Emmapas siminpi hinapas hawaykachiwasun kay allin maquinakunawan ima unquyninchikpas kay umanchik ukupi kasqanmanta riki llaqta masillaykuna. Ari llaqta masiykuna, turiñañaykuna, turinchik Nilserqa aswan huklaw suyukunatam riki kay especialidad nisqan ruwaq riykura chayaykura riki Franciata, chaypi riki anchata hawarimuchkan. Yachasqanchik hina llaqta masiykuna huklaw suyukunapiqa ancha allinmi riki chay tecnología nisqankupas, aswanja Perú suyupiqa qhipapiraqmi chaykunapipas kachkanchik. Chaykunatas riki hawariykamuspa kunan watakuna kunan punchawkunaqa riki yanapachikuchkan chay inteligencia artificial nisqantapas, chay resonancia magnética nisqanta aswan allinta riki computadorantakama yachaqpaqqa suma sumaqmi kay ruwaykunaqa kachkan riki llaqta masiykuna. Kaynaya kay tecnología nisqantapas llaqtanchikpipas chayamuptinpas kay celularkunata chaykunatapas allinpaq hapirisunchik. Yachaytam riki huwasunchik kay ukuntakamaqa. Sichu pukllayllapaq o imapas hawanallapaq hapisun hinaptinqa mana yachayqa allinchu kachkan. Aswanja kay imapas allin huwasqanchiktaya sumaqta hawarispa anchata ñuqanchikpas yacharisunchik riki. Aswanpas turinchik Nelserqa kusichiwan ñañallay Yani runa siminchiktam riki ñawparichichkan, manam qunqanchu kayna huklaw suyukunapi yachaspanpas riki ñañay. Ari ñañay Emma, chaynamiki llaqta masiykuna, haykataq ñuqanchikpapas kay wawa churinchikkuna richkan kay hatun yachay wasikunaman, hinaspaqa riki yachaynintam kutirichimuwasunchik kay llaqtanchik ukuman. Allin machaykuna, llaqta masiykuna, kunanñataqmi ñañay Emma tusunayaruwan uyariykusunchik kay sumaq miski takichata. Ari ñañay, uyariykusun ya los chiriguanos, suspiros nisqanta Puno law takichata ñañay uyariykusunchik. Esta melodía yo quiero cantar, cual un pentagrama del corazón, notas que expresan mi ansiedad, mi sentimiento y mi verdad. Cariño mío, eres mi bien. Esta melodía yo quiero cantar, cual un pentagrama del corazón, notas que expresan mi ansiedad, mi sentimiento y mi verdad. Cariño mío, eres mi bien. A cada instante mi soledad, suspiro por ti, mi vida entera yo te la di, porque te quise con el alma. A cada instante mi soledad, suspiro por ti, mi vida entera yo te la di, porque te quise con el alma. Mi vida entera yo te la di, porque te quise con el alma. Mi vida entera yo te la di, porque te quise con el alma. querer. Yo no sé si acaso tú piensas en mí o esta melodía te haga suspirar. Tan solo vida quiero pensar que la distancia jamás será el mal que arrastre nuestro querer. Sin tu cariño no he de vivir, total para qué, si eres rosita de mi jardín, hasta en el tiempo te esperaré. Sin tu cariño no he de vivir, total para qué, si eres rosita de mi jardín, hasta en el tiempo te esperaré. Si eres rosita de mi jardín, hasta en el tiempo te esperaré. Si eres rosita de mi jardín, hasta en el tiempo te esperaré. Llaqta masiykuna, kayqaya takichatapas uyariykunchik tumpachata samacharinanchikpaq. Ari ñañay, kunanñataq qallaykusunchik hatun rimariyninchikwanña. Kunan punchawmi rimarinanchik kachkanraq ñañay medicina ancestral nisqanchikmanta. Imaynatataq qam ñañay hampikunki imaykipas nanaptin unquruspayki imatataq ruwanki aswan kallparunkichu utqayman kay hatun hampiq wasikunaman icha imataraqmi qawarinki wasi ukupi qurakunatachu hapirinki ñañay? Ñañallay Enma, llaqta masiykuna, kay hayariki rimariyninchik puntaman puririchkan kay wayra wasintakama sapinchikmanta programanchikpi. Ñañay Enma nisqaykipi hinapas riki ari kachkanmi kay llaqtanchik ukupi riki ancha ancha hampinchikkuna llaqta masiykuna. Ñuqaqa manam apuraman kallpanichu kay yachay kay postakunaman kay hospitalkunamanqa astawanqa ñuqapa kachkanmi kay Huamanga llaqta ukupipas riki kachkanmi huertacha ñañay Enma chay ukupim kachkan Ajenjo, kachkantaqmi Santa María, kachkanmi Marcos, kachkanmi Llantén, kachkanmi Yawarsuju, chaykunam kachkan, hinataqmi kachkan kay verdurakunapas, pero kay verdurakunapas alimento y hampi, por ejemplo kay cebolla, ajo, apio, orégano, chaykunaqa riki hampiwanchikmi llaqta masiykuna. Kachkantaqmi kay mercadopipas riki kay palta, kay ukuntaqa aychanta mikurunki, kay ukunta mikurunki, pero kay mujuntaqa wikatirunki, ama wikatiychu. Astawanqa kankachaykuspayki, rallachaykuspayki timpuchaykachiy, chaymi allin kay chirimanta, kay wayramanta riki hampiwasun. Kachkantaqmi chakra ukukunapi riki muña, wallwa, matiku, chaykunapas riki ancha hampikuna. Yachayta munaptinchikqa riki llaqta masiykuna tanto tanto qurakuna, tanto tanto plantakuna hampi kachkan, way imañay kayqa astawanqa wiksa nanaymanta kachkan kay Ajenjo, Santa María, chaykunata riki vasuchapi yaku timpuchapi tomachaykusunchik y hasta chaywan riki hampikusunchik, hinaspanchik kakusunchik riki sanuy sanuy, qhali qhali llaqta masiykuna. Ari ñañacha Yeni, kay wiksanchik nanaruptinpas yaninqa chiripi nanaruwanchikmiki kayna qiwiramun hukchallatam riki ñañay, imanasqataq kay wiksayqa nanachkan nispapas ninchik yaninqa. Mana riqsispa riki kay llaqtanchikkunaman chayaruptinchik Huamangaman riruptinchik riki chiriruwanchik llumpaytapas hinaspa wiksaqa qiwiramuwanchik. Chay pasaruwaptinmi ñañay Yeni, mamay kay pacha tarachata timpuchipuwan, wata karkachampas kantaqma chayta hinaykun hinaspam kay paltapa muruchantapas sumaqchata rallaruspa timpurachin, chaytam hunichalla tomarachiwaptin ñañay chay wiksa nanayqa pasarun. Ari ñañay Enma, chaynamiki yachayninchikkunaqa kachkanmi kay llaqtanchik ukupiqa ancha ancha. Ñuqapas yuyachkanim kay ñawpa warmaraq kaptiy kay awiluy riki kay tullu nanayninkunamanta hampikuq kay tuna pinkawan riki ñañay Enma. Chaymantañataq kay kabullawan riki kabulla paqpa, paqpawan riki llaqta masiykuna paqpata payqa huniykachiq tuna pinkantinta hinaspanmi riki watakuruq kay nanasqan lawpi riki llaqta masiykuna chaynataq riki kachkantaq kay frutacionkunapas, pero kay frutacionpaqñataqmi kay abueluyqa riki ñawpaqtaqa kay mielwan riki kay abejapa mielninwan sumaq sumaqta riki rupaychapi qukuruq, chaymi riki achka achkataraq yakuta riki pawarichimuq cuerponmanta. Chayllapaq tullu nanay, chayllapaq kay chirimanta kay cuerponchikman yaykuy, chaykunami riki alli allin. Chaynam ñañay, ima sumaqmi kay riqsikuyninchikkuna, ñawpaqtaqa abuelunchikkuna sanuyakuqku riki kayna kikinkupura hampinakuspallam, yachaqkunapas llaqtanchikpi kan, paykunata tapurikuspalla maypi chiki ñañay kakuqpas riki kay posta, kay hatun hampi wasikunapas kaqpas maypi chiki kakuq, karu karu llaqtamanraqmi riki rina kaq. Hinallataqmi ñañay ñuqanchik kawsakuyninchikpiqa Pachamamawan sumaqta hawarinakuspa ancha respetowan riki kawsakunchik, ñuqanchikpaqa kawsaqmi imapas, yakupas, rumikunapas, kay mayunchikkunapas, vientokunapas, chaymi riki hukllata mana allintachu imatapas ruwaykuchwanpas, ichaya rumitapas kicharuchwanpas, sombreronchiktapas chutukuruchwan kayna pisipasqa kaspaqa wayraykuwanchik. Chaykunawan unquruptinchikqa hina llaqtallanchikpim riki kachkan sanuyayqa, hampiqa. Manam riki kay postakunata riruptinchikqa lliw pastillakunata quykuwaspanchik aswanraqpas unqurachiwachwanmi ñañay. Chaynamiki ñañay Enma, chaynamiki llaqta masiykuna, ari kachkantaqmiki riki kay huk unquykunapas riki kay llaqtanchik ukupi, wawanchikkunapaq ñuqanchikpaqpas riki kay pacha nisqanchik riki llaqta masiykuna, chaymantañataq kay mancharisqa. Chaykunatamiki kay mancharisqamantaqa riki kanmi huk quracha riki llaqtanchik ukupi sutinpas hina marjarinqa nisqanchik, chaymi allin kay mancharisqapaq, wiksa nanaypaqpas allintaqma chay kimsa kuchuspas. Chaymantañataq riki llaqta masiykuna kachkantaq kay pagapu, pampapu nisqanchikpas riki. Ari kaykunaqa riki de repente ñuqanchik pasanchik kay vaca michisqanchik, oveja michisqanchikpi kay alto urqukunaman, chaykunapi de repente qunqaymanta puñurunchik vaca michisqanchikpi, chaypiqa riki ya pacha hapiramuwanchikña, hinaptinqa ima chaypaq allin, chaymi riki kutichinanchik chay mayman tiyasqanchikman kay kawsaychakunata riki paris chantintakama llaqta masiykuna sarachapas, habaschapas, trigochapas, imachapas riki kachkan chayta paris chantintakama kutichinchik kay pachamamanchikman chayllapaq. Si más graveña kaptinqa qanchis parischatakama riki niwanchik, chaynatami riki kay abuelonchikkuna ñuqanchiktaq riki yachaykachiwaranchik, chaytam apananchik. Si más graveña kanku hinaptinqa chaytaqa riki ruwanku yachaqkunaña, abuelonchikkunaña, abuelanchikkunaña, astawanqa kay uña animalchakunawanña riki llaqta masillaykuna, chaynatamiki ñuqanchik hampikunchik. Chaykunataqa manamiki kay doctorkunaqa riki yachanchu, ni mancharisqamanta, ni pachamanta, astawanqa riki ampullata hinaykuwaptinchik astawan chukarachiwanchik riki llaqta masillaykuna. Chaynam riki ñañay, achkam runa masinchikkuna kayna mana ancha hawarispa riki kay hatun hampi wasikunamanña hamuruspan aswanpas riki unquyman chayaykullaraku, wakiq runa masinchikkunaqa wañukullanku kanpas. Chayraykum riki ñañay ancha ancha importante kay llaqtanchikpa yachayninkuna, riqsikuyninkuna, hampinkuna kay estadomanta pacha, gobiernomanta pacha waqaychasqa kanan. Kay ukupitaqmi riki hatun llamkaytapas ruwarichkanku parteras, parteros, sabios, sabias yachaqkuna riki ancha anchata kay saludninchikmantaqa waqaychawanchik riki tukuy imaymana riqsikuyninkuwan. Kaynam riki kay riqsisqa kaptinqa kuskalla yanapanakunmanku kay ñuqanchikpa llaqtanchikpi hatun yachaq warmi qarikuna hinallataq riki kuskanchakuykunmanku kay doctorkuna nisqanchikwanpas riki. Ari ñañay Enma, chaynamiki kunanñataq ya riki llaqta masiykuna uyarikusunchik kay ñañanchik Dionisia Tineo Roca de la comunidad de Acocro, paymi riki maqchirimuwasunchik riki tumpallapipas imaynatam paypapas kay llaqtan ukupi kay abuelonchikkuna riki hampiq, chaymantaya kunan uyariykusunchik. Puntata mami abuelituykuna abuelitaykuna warma katiy chakin wiqawnin nanatinmi ninapi na uchkuykuspan chay pampaq nata paqpata hinatin chay tuqyamuq hinata ya tuqyaruptinqa hurqumuqña ya quniruña nispa. Yas chaywanmi chakinta watakuq wiqawninta watakuq y mulliwan mullitañataqmi hatun kallanapi tustaq llaqinta chay ujanta ramaruq hinaspa chaywan tustaq chay chaqchuspanmi watakuruq wiqawninta yana trapuwan yana trapuwan watakuruq hinaspa chayna achikyaq hinaspa chaywan samaruwanmi nispa. Cólico hapitinñataqmi tomaq ajenjuta chay ajenjo paykunapa chay puntataq remedio karqa ajenjo y matico chay cólicopa imapas katin chay wayra wayrarutinñataqmi chay chukaruq wayra puntataq chay wayram kaq manam kunanñam chay pay chay wayrakunapaqpas kunan pastillakuna, imakunapas kachkan, pero puntataqa manam chay wayrapaqpas kara muña, muña, chay muñawanmi ninapi suwasaykuspan qaquykuspan qaqukuq uyankuta, muskiqta. Chaynam karqa mami, puntataqa kunanñam cambiakaramun lliw. Ima sumaqtam llaqta masiykuna ñañanchik Dionisiapas willaykamuwanchik. Arí, paypa abuelitunpas riki kaynas hampikuq, manam riki llaqtanchikpiqa ñawpaqtaqa kay pastillakuna, kay ampullakuna nisqanchiktaqa riqsiqchu kanchik, kikinchikmi hampikuq kanchik, abuelunchikkunapa, abuelanchikkunapa yachayninwan riki. Chaynamiki ñañay Enma, chaynamiki llaqta masiykuna, ñuqanchikyá riki kunan punchawkama waqaychasunchik kay yachayninchikkunata ama chinkarunanpaq. Tapurikusunchik abuelanchikkunata, abuelonchikkunata, kay yachayninkunata willawasun ñuqanchikpas yachananchikpaq. Wañukuspankuqa apakunku kay yachayninkutapas riki, ama chay pasakunanpaq ñuqanchik nisunchik, papá yachaykachiway ñuqaman, waway hampinaypaq, willkay hampinaypaq, hinaptinqa ñuqanchikkuna chayta riki kay puntaman masta aparisunchik riki llaqta masillaykuna. Chayna punim ñañachay Yeni. Ñañay, takichatañataqya uyariykusun musuqmanta. Kunan punchawmi uyariykusunchik turinchik Edwin Montoya, Yo soy el Huayno nispa takichaykamunqa, uyariykusun ya turi ñañaykuna. Yo soy el huayno, orgullo eterno de mi Perú. Canción hermosa, fuerte y serena, herencia inca. Como te quiero, como te siento, cuando te canto, huayno sureño, cantar viviente de mi Perú. Como te quiero, como te siento, cuando te canto, huayno sureño, cantar viviente de mi Perú. Huayno serrano, testigo hermano de mis errancias, interpretado en serenatas con arpa y quena. Cuánta belleza encierra tu alma, huayno querido, viviré siempre para cantarte, huayno peruano. Cuánta belleza encierra tu alma, huayno querido, viviré siempre para cantarte, huayno peruano. Hallarás quien te pretenda, hallarás quien te prefiera, pero que te quiera como Víctor nunca, pero que te quiera como Goyo nunca. Hallarás quien te pretenda, hallarás quien te prefiera, pero que te quiera como Amílcar nunca, pero que te quiera como Dani nunca. Ima. Suma-sumaqtam takichanchiktapas tumpachata samacharinanchikpaq uyariykunchik llaqta masiykuna. Kunanya ichaqa rimarisunchik ruwayninchikmanñataq yaykuykusunchik. Rimarisunchik. Kunanñataq riki rimarisunchik kay jornada de cultura viva nisqanmanta riki llaqta masiykuna imam kay ari kay 11 y 12 octubre killatam aparikunqa hatu hatun huñunakuy llaqta masillaykuna. Pikunata huñunakunqaku huñunakunqakum kay achka suyukunamanta ñañanchikkuna tuyinchikkuna visitaykamuwasunchik kay Huamanga llaqtanchikman llaqta masillaykuna. Maymantam hamurinqaku hamurinqaku México, Argentina, Guatemala. Chaymantam kay hatun huñunakuy aparikuchkanqa paykunawan kuska. Chaymi aparikuchkanqa kay Dirección Desconcertada de Cultura ex INC nisqanpi llaqta masillaykuna astawanqa kay 11 y 12 de octubre 11 12 punchaw octubre killapi kay 9 hora pacha achikyaymanta llaqta masillaykuna. Imakunataq chay kanja uyarimuwasunchik ñañanchik Enma. Ari llaqta masiykuna yaqa llapan comunidadninchikkunamanta llaqtanchikkunamantam chayaykamuchkasun kay Huamanga llaqtaman. Hamurinqakum riki Víctor Fajardomanta, Vilcas Huamanmanta, Huacpucllo lawmanta, Huantamanta, tukuy hinastinmanta mari huñunakusun kaypi riki llaqta masiykuna. Aswanpas imatataq hawariykuchkasunchik? Llaqtanchikpa riqsikuyninta, ruwakuyninta, yachaynintam llaqta masiykuna. Qallariykuchkasun aswanqa riki imakunatam llaqtanchikpi tarpukunchik, aswan sara mamata hawarisunchik achka achka variedadninpi riki pikunam aswanpas mas variedadta uywakuchkanchik, ima mikuykunatam ruwachkanchik saranchikkunamantapas achka achkatam mikuytapas ruwariykuchkasunchik mallinanchikpaq. Dimbaldilla mana qullqillawanmi mikuykusunpas llaqta masiykuna malliykusunchik tukuy imaymana mikuykuna ruwasqata hinallataq riki aqatapas chayna achka achka ruwaymi riki kachkanqa ñañay tarpukuyninchikmanta mikuyninchikmantapas hinallataq ruwayninchikkunamanta yachayninchikkunamantapas aw ñañay Yani. Chaynamiki ñañay Enma llaqta masiykuna qamkunapas kachkankichikma hayasqa invitasqa mama qunqarunkichikchu paqarimuychik hamukuychik kay ex INC nisqanman riki kay 11 12 octubre killapi kay 9 pacha achikyaymanta riki llaqta masiykuna kachkanja tukuy irikchaymana ajakuna riki saramanta rurukunamanta imapas lliw mikuykunapas miski mikuykuna riki llaqta masiykuna chaymanta riki kay apikunapas kachkanqataq calabaza hawinka imapas lliw riki apikunamanta llaqta masiykuna chaymanta kay ruwayninchikkuna riki kay artes indígenas nisqan chaykunatapas riki hawaykuchkasunchik imakunam chaykuna kachkanja chaykunapim hawachkasunchik imaynatam ruwanku kay isanka nisqanta riki llaqta masiykuna kay canastanchikkunataya kay namanta kay paqpamanta kay chutan chunta nisqanmanta riki llaqta masiykuna chaykunatam hawariykuchkasunchik chaymanta kachkanja kay arcillamanta cerámica ruway kay mitumantaya allpamanta riki chaykunatapas hawachkasunchik chaymanta riki kachkanja kay away wihawninchikpi chumpi lliklla punchu kay frazada chaykunata riki hawariykuchkasunchik riki llaqta masillaykuna tukuy imaymanatam riki hawarichkasunchik chaypi llaqta masiykuna mama qunqarunkichikchu. Ari, turi ñañaykuna llapallaykichikmi ancha hayarisqa kachkankichik kay punchawkunapaq hinallataqmi hatun yachaqkunapas llaqtanchikkunamanta hamuriykuchkanqaku chaypim riki hawaykuachkasunchik kukachapipas hinallataq riki mancharisqakunatapas hayapaykuchkanqaku imaynatam wiksanchiktapas riki nanaptinqa ñatirukunchikpas ichaya chaykunatapas haquykuchkanqaku hinallataqmi riki kachkantaq riki ungüento nisqanchikpas hina jurakunamanta kay animal uywakunapa kay grasanmanta riki chaykunatapas ñañaykuna turiykuna riqsiykuchkasunmi haquykachikuchkasunmi riki lliw ima yachaykunatam riki hawarichkasunchik hinallataqmi riki kachkanqataq kay takikuy tusukuypas kay hatun cine indígena nisqanpas riki chaypim kikinchik riki hawarikuchkasunchik imaynam llaqtanchikpi yachakusqanchikta kay hatun pantalla nisqanpi. Chaynallataq riki chay exposición fotográfica nisqanpas kachkanja, ancha ancha imapas ruwasqanchikkuna foto tomaykusqanku riki ñañay Jenny. Ari ñañay Emma, chaynamiki llaqtamasiykuna, ichaqa manam qunqarunkichikchu, icha kachkan wawakuna unqusqa, apamuychikyá wawakunatapas, kaypim hayapachkanqaku. Ñañay Emma, kay haya kay horapas riki harquypaq harquwachkanchik llaqtamasiykuna. Ichaqa ñañay Emma, ama qunqarunkichu watu chichanchikta, imaynam kara, kunanqa rimariykamuway, willariykamuway. Ari ñañay, imalla haykallasam. Asallasá ñañay. Munaycham kani kaspi chupacha, llimpi uyacha, mallilla malliykuwayqa supaynikitam aparachikiman, imataq chay kachkanman ñañay Jenny. Ñañay Emma, chayqa riki kachkanmancha yaqapas uchuchus kachkanman, kaspi chupacha, suma suma llampucha, pero mikuruptikiqa achachalla mañan genionqa. Chaypunim ñañallay Jenny, chayqa hapiykachimunki. Llaqta masiykuna, kaynatamá chayaramun tukuyninmanña kay sapinchikmanta programanchik, ama qunqarunkichikchu kay octubre killapi hatun huñunakuyninchikta suyachkasaykikum kay ex INC bomberokunapa chimpachallanpi llaqta masillaykuna. Ñuqawanqa tupananchikamañayá, hawan semanakamañayá, ñañaykichik panikichik Yani Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, ripukullasaq. Tupananchikama llaqta masiykuna. Llaqtanchikpa sunqunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikkama.